To dol rok bahai tongma sabai gari kaham no tongbai na, hingke tini teisa norok bai malaijak sabkha, hingke tini ni norok video rok norok sai mankha na ang tamno twi kok sanani nai tong, hingke chini bosor kwtal eba tring no twi no teisa kaisa video banogwi paikha eba video je tring o tamo wnglaikha, amo no twi kaisa video already swnamwi no paikha, hingke tini ta kaisa video wngnani digi thangwi tongo, hingke tini to bisi kok kwbang saklak dol rok norok nugwi mankha na chini o dance group rok Tripura ni belai no famous dance group pura ulta pulta khe mwsanai rok norok nukha na koyekta koyekta chikon chikon cherai rok cherai rok ni hinwi sasinai amo borok bahai step khe mwsakha amo belai no lachima sisa o jaga amo no twi ang kisa misa kok salainai borok amo hai cherai rok no kwbangma kwbangma program wngkha hwnkhe no borok no nugo chwng nai naidi. Kwbangma tabuk to maisingni jora pura osani simi pura tamo sanai orchestra superstar orchestra superstar cholimang cholimang program cholimang cholimang tring obdi choliwi tongo hwnkhe saimanya tei bwswk din bo cholinai aborok no twi no tini kisa misa kok salainai dol rok hwnkhe ekdigi o hwnkhe chwng pura tamo sanai program sara hwnkhe ekdigi hwnkhe program sara hwnkhe bo mela tela rok mwchangya haiya de ba dol rok hwnkhe ekdigi hwnkhe bo abo jodi khai rwkha hwnkhe bo belai no borok rok bo onek kisu wngwi thango hamya digi o no bisi bak thangmani nukjago haiya de ba dol rok norok nainani je borok ek cup chuwak nungya phano o dino 10 cup 10 glass chuwak nungjak twi rok wng thangna hai ma tongjago ani mote hwnkha hwnkhe norok nugwi mankha na je taklai pura kotor khe tring festival khaijak kha eba bosor kwtal no palaijak kha amo wngkha Khowai ni Athaibari o, o jaga o emon ekta video viral wngwi thangkha amo video no twi nang tini norok bai kisa kok salainai norok nugwi mankha na aro pura mangnwi bwrwi rok hwnkhe cherai cherai rok emon ekta system khe mwsakha amo o jaga o amo ekta kok sanani motoliya hwnkhe ang mono video no to phunuk glak just norok no thumbnail o simi ang phunugwi rikha hwnkhe amo tei video rok mane borok no amo hai cherai rok kwbangma no nukha je ayang Ras mela phuru bo Kamalpur Ras mela phuru rogo bo omo hai cherai rok no mwsamani nukjakha ekdom sitra ekdom sitra mwsamung mwsawi phunugo pura public ni gana o no hwnkhe chini tring festival eba bisi kwtal phuru bo norok Athaibari o jara thangnai rok khe nukha na pura borok ekdom guriwi video chaklaikha. Phiya ba borok no o jaga o nukjakliya je ta mwsadi abo hai rok chaya wngnai hai wngnai abo hai rok kebo phano saliya hwnkhe nai naidi chwng bo jaga o tong. Haiya de ba dol rok na jodi no o jaga o okra chakra rok to tongo no borok baksa to joliwi tong phano saya wngwi mano. Haiya de ba jani life jani itsa hinwi haiya de ba hwnkhe omoni bagwi no omotwi rok no chwng kasunani nango hai se prothomot ang sao omotwi rok no norok kasunani nangnai pale molai khe jara public reaction o je public ni gana o abo hai khe tomung sitra khe mwsawi tongnai rok no omo rok no kasuna nangnai. Chwla hwnkhe tobo mwchango but abo to bwrwi borok rok se mwsawi tongra kha ekdom sitra mwsamung mwsawi tongkha pa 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 aro ba chini bai Parmita song phano se paiglak khna chini dance kwrwng bo Ashish Tripura song dol phano se paiglak khna aswk khe mwsakha borok pa sera khe mwsakha hai se hwnkhe o jaga o okra chakra rok to kwbangma no video chaklaimani nukjakha phiya ba borok no tamo mwsadi hinwi sanai le ma busu sakha abo to ang bo saimanya ang bo clear ya hai bono sanani nangmani je jodi saya no wngwi tongkha hwnkhe borok no sanani nangmani omo hai khe tamo mwsadi hinwi phiya ba borok tamoni bagwi abo hai khe mwsakha na omo bo norok uansukjak. Uansuknani dorkar, borok kaham manwi chawi da ba hamya manwi chawi da, abo hai khe mwsakhe na. Ang le asa khaio, jodi kebo jodi kaham kwrwng borok rok to abo hai khe kuno buini bwskango mwsanani kuno borokni uansukmung se phaiglak hai ba hwnkhe asa khe borok to bisi subida rwnglak na hwnkhe amo twi rokno kasunani nango to dol rok norok jodi video no chajak khe dakti dakti no subscribe khai ridi hwnkhe teibo mohai video rokno twi norok bai bwskango phainai hai se dol rok. Ang hamya rokno nukha hwnkhe ang ekdom video rokno khaya tongmani ya khaya video pura banoknani muchungwi phaio abo hai khe. Hwnkhe mohai pura hamya hamya tongmung rokno nukha hwnkhe pura loge loge se action naharnani nangmani ta. O jaga o to kwbangma okra chakra rok tongo borok pura kasunani nangmani. Emon ekta system khe mwsakha bo pa pa pa. Hisab sara mwsakha hai hisab sara. To dol rok video no bisi kolok kheliya tini.